Degemermad en ur potskignet, petra c'hoari ganit. Demad. Mezo gikizik, Mezo tornoz. setu, fellout redim ober ur potskignet pugur e plijdim chilev ouz potskignado. Ya. E zo snak a gigalek. Ben a fin e korvomz un diwer e brezonek, setu piraket ober unan hag diwar ben ar pez a blijdim. Ar c'hoarioù vidéo. Setu. Noc'h petra vo e bars, keleier o ber, pepini a ginigo ur c'hoari, hag setu er fin mateze trewal ninket c'hoarioù vidéo. Ya, o fin goude e ar vech kentañ reomze neuze gallout a raio chanch. Setu dres. Tudal a vo, son set. Ya. Klasket vo, berze, ur vech ar miz d'ar gwella. Ma neusket, ar batzkei gandim. Setu, tampenam. Noc'h keleier, piou a grog. Grog. Noc'h mem ar c'hoant-komz diwar ben an Nintendo Direct a zo bet d'an trizeg a viz ben golo. Nous on ket ma e a bouez, me en rolan a reomze d'ar c'hwec'h a visere, setu ne ket frez kenan, me bon. Noc'h an Nintendo Direct a zo bet d'an trizeg a viz ben golo tremenet. Ben a fin Nintendo a ginik a boentoulat blaouejo a badeno a sortse bep trimiziat pe muor zoken. Evit diskulian c'hoario newe pe rai keleier d'ar c'hoari arien, setu ze zo traoù drevroz ber a war. Ar vechman oa hir a war ben a fin pu oa pem minuten a tregon. Setu gomzin ket diwar ben pep tra, me ar video zo tud avon da walet en un doare ez a war YouTube pe traval. Noc'h le radri just ar c'hoario diskuliet o deus plijedi hag vin laouen o c'hoari gante, noc'h Luigi's Mansion 3, Yoshi Craft World, hag evel just ur c'hoari na oa den o c'hortosken a zo Animal Crossing a vo war Switch e dovil nantek. Setu Nintendo Direct liesort a war ebet, me gav a nonk ebet ipitet. Bravo. Daoust hag eus te un ali diwar ben an Nintendo Direct? Ba, menu c'hoaren ket kalz d'Animal Crossing, me... Ya, me Parce que traval a zo bet. petra bet dija. Petra zo bet a rendal, toulat treo, me... Non, je trav de denus. Fin c'hoarioù dizol c'have a vo laket war ar Switch dreistol. Ya. Me, meus ket da Switch, farz pa noz. Setu. Ma zan keleier din me a oa diwar ben a oa kos ur c'hoaz, neuze setu, me moa c'hoant komz diwar ben ar pez zo bet diskuliet gant Valve da vre ar Gamescom neuze fin miz e host. Diskuliet o deus neuze un dra neve evit Steam Play hag a zo an vet Proton. Neuze petra e Steam Play a zo an dra a ra pa prenit ur c'hoari var Steam e c'hallit c'hoari var Windows, Linux a Mac, me ma ar c'hoari var ar reizia douze. A neuze gant Proton ar pez o deus kiniget e evit ar c'hoari arien Linux gallout a reont gant ze locha ar c'hoarioù Windows. Dre dra bennak a zo an avzet mat gant impij arien Linux a zo an vet Wine. Neuze gant ze e c'hallon neuze locha c'hoarioù n'alen ket c'hoari a-raok. Neuze bezo a listen wen ar c'hoarioù a zo sur a za en dro bezo traoù brudet tre vel Doom pe Nier Automata. Neuze plijus kenan. Ouzpenet ve c'hoarioù neuze neus ket pell zo deus ouzpenet c'hoarioù nozouez e oa Wolfenstein neve. Traoù a seurze. Neuze plijus vit an dud c'hoari var Linux, neus ket kalz a dud, me velse marteze vo muioc'h c'hoaz. Neuze fezo barz un tamm strategiez Valve da zioren Linux, peogwir pen genta peogwir o deus an tamm an e vefe bevenet ar c'hoarioù var Windows gant ar Microsoft Store a zo beloc'het. Peogwir var Microsoft Store, neus ket just alias Steam, neuze nem zo an tamm taget var Z, neuze klaskont dioren Linux evit ma vefe muioc'h a dud o c'hoari var Linux. Setu hag evel just ar Steam Machines, zo an tamm maro bremañ, me n'on ket marteze o deus ar pal a lañs an traoù gant ze. Setu neus evit brassad niver c'hoarioù ar c'hoari gante var Linux. Setu. Ya. Setu hag bon divizet an oa ober pepini ur relo, me bezo unan a zo a bouez a feldim menedim e meustra.
N'oc'h on dija dreist da reolen an oa laket. Zo penaos an daouarnugen a viz Gwengolo tremen, ebe diskleriet gant Telltale e oa dek tregan pewarugen eus an implijidi a zo beskarzet. Hag emañ o sañ, setu. N'oc'h chomra un toulat tud c'hoaz o labourat. Et ti Telltale Games. Il y a vid chui Minecraft, ben ar Si il y a vid a chui nebot kevrajo a zo c'hoaz a rankon c'hoaz a chui. N'oc'h un divis a zeblant trum, fin war a zeblant e beskarzet an dut en un doare trum tre. D'opr an interkanten, be oa tut a oa bet tutet ar zunse. Zo ken, tudal o doa dilojet ne weso vidon da labourat a gal hag a greiz tout e no maet kavoñ ebnetra. Gwadebet en un doa finia, gwadebet an trew en un doare fulstre evit an implijidi. Goude, un ebet michouzo doa dija digresket kalzig an implijidi oa beskarzet ur berntud dija. Neuze oa un tamm ur zinfal, mais un tamm ur zoaden en estra fez ken trum. C'est ar dur, dreiso doa kroget gant Walking Dead, gant penaos Batman oa echu. Dam jonge ya, mais la red o doa e vich ur c'hoari Stranger Things. Ah ya, c'est dur, Stranger Things a give pelzo doa l'arret e rafen ur c'hoari gant an istor o gret gante a tout. Mais ze voket, quoi. C'est tu. N'oc'h goudeze, penado un tammig nec'hus oa bet me meustra o komz diwar ben an doare da veran an implijidi an ur yo labour galagal, setu daoustagin e zo ezus pendaben ouz on ket. Setu goudeze kavant meuz e trist, pugur e oa Telltale, fin, c'hoarioù Telltale a zo bet pouezus-tre eviton blaouejo diwaran, n'oc'h The Walking Dead dan e betan hag rewal ie en eus ouez Wolf Among Us hag na pouket Neil Bavez. Mais bon. Il y a goude, apes ve l'arret ive ne ren kalzre ar c'hoarioù gant ar memez doare hag neuze an dut a oet skuiz. A goulet bezo lakaet deus un doare grafik eus ar gwerchou a goulet The Walking Dead neuze blavezh unan zo bet gwerzhet kalz, Wolf Among Us kalzig ive a goude ne ren nevet disken ne vze ket gwerzhet ken ar c'hoarioù pe dur an dut. Oa bet deus tremenet en effet souzaden goude The Walking Dead The Wolf Among Us pe dur dispar. A goude n'on ket denet. Ya, gwere oa un tammig ordin ma meus ekipe, tu oa da zivinou d'un tamm an penaos e c'hafe an trev. Hag tudal a zo neus implijet an drama vel Life is Strange. Ya, setu. David Cage a traoù ça. Ya, dam jonge e c'haller ma meustra larat e bet Telltale Games e un doare lance fin en eus roed lance en dro da c'hoario aventure en un doare doare disenvel. Doare disenvel, gant ar menos stirat, a pez oa newe a war, fin newe e vlam, zo ken. Hag e bedol e vezon braz evit c'hoario al en eus vez Life is Strange. Setu. N'oc'h bon. Na l'air ket chanj an trev, mais... Non, mais gure dipitus. Dreso an doare me bet skarzet d'an olo. Goude bezo tut a zonjede, enfin avait fait d'astume d'arrand, vite gelo des chuiz à Walking Dead, zone kepetra, mais une tombe doare, enfin, des caisses claires, quoi. Non, a gouspen, non kezur e fel fait d'ar skipail labourat, keneral a labourat, en doare se, setu dabaraz er vich a chui an c'hoario gant ur skipaial, mais non ket... Drevet a du gant zeo fin bonn zezo, ya un aferal. Setu ur c'hello trist un tamm. N'oc'h bremañ pepini e c'hoari. Un peu skregi. Ya, n'oc'h mez o vant da gomz diwar ben The Rise of the Tomb Raider. N'oc'h a rendement na vo ket reret liammat gant ur c'hoari newe, pugur ne c'hoariom ket bepret a drev newe vlam. Setu ma c'haller e vo gouet, mais ma fel dim komz diwar ben trav kosor vo gouet ie, setu ar c'henom ket striz war an afer-se. N'oc'h me gomz zo diwar ben The Rise of the Tomb Raider, a zo n'oc'h eil c'hoari rumat reboot Tomb Raider a zo bet. Oui, reboot. A zo bet n'oc'h lancet e dovil trizek gant Tomb Raider. Plijet vant bekalz gant ar c'hoari kentan.
Sais-tu, Felini, Kendachel, gant ar rumat. N'aurait rededin anzaf du stu, non meus ket bet c'hoariet da c'hoario koz ar rumat. Mestreget ma teze un tanva war ar sederom bruderez bennak, mais setu tout n'aurait vel just e anven tuden Lara Croft. Ken ma gwelet ar film o gant Angelina Jolie. Son ken ma chikorze. Sais-tu, mais bon, non ket ur fan brav deus a rumatse, setu non ren an meusket poancho de keverian gant ar egoz kemense. N'aurait der d'arhoud meus c'hoariet gant ar stum 20-year anniversary edition, n'aurait gant an DLC dija ouspen, hag ma tezen tout la trewal. Nous on ket mod an difor. Jusqu'à manchou petra. Ya, setu. Trewigo ouspen. Mais bon, der d'arhoud, hag ar stum PSP war. Sais-tu, n'aurait bion a bion, evit en histoire, n'aurait Lara Croft a zo bepret war o douezad, hag ar vechman, e vo e Siberia, n'aurait war l'air ur guerre vo genel an vet kitej, hag e l'air ma zo sanset ur sekret evit chambe ou daviken. N'aurait vel boaz e vo Lara otistruch peptra war yen, hag o nom gant gant strolat an trinitaire, zo strolat donc, mais wechoù nous ar ket mod perag, fin dre braz o deus ran en war l'air me meustra hag Lara, quoi, d'accord. Vita pego vel just drouk, ar rendal vi son ket. Ja, Lara ya bet goubal. Ja, vel just. Sais-tu, n'aurait ar c'hoari a dremen kalz en droio e gant an adar, mais a bep sort wal a zo iem me meustra. Sais-tu, evel boaz un tamm e vo pourmen, chasseal, da stum d'afar, teulio, relego, treo a zo koachet un tammik pepler, un toulat dem gant no, fin kalzik, nebeut QTE, Quick Time Event, luziadelo, me drevraz ven ket rediet vid mon wao gen istor, hag mon ara endro an treo gant poancho live fin mon drer warok en ur dastum an treo hag en ur la c'handut hag tamm evet 10 paket fin 10 koachet doa reo efe du sor vin am gant pe vit dastum n'on ket boledo a treo a sortse. Sais-tu, dam jonj ze oa ket barz an ikentan, mais a tudeno a zo ouspen an inket c'hoarier, quoi, PNJ, a zo a c'hal rei kinik penons tref d'ober da Lara ouspen, ar c'hezez open da ben e diavez an istor, mais ma fel dim o mont d'ober trewal, e c'haler o Lara dia, mezon da jiko an out d'ober se tramontra. N'or an eus ket kalz am lonj o pemp e c'hwer en ol, me ze meus kavet oa pli just vit galout pourmen e barz a muioc'h war ar garten, quoi. Sais-tu, goudeze an zavran an be plijet mate muioc'h gant ergelc'h hag istor ben a fin ar vojen hag ar prantaj o film a tout a oa barz ar c'hoari a rok. Ar c'hen on ket bet edenet gant an tudeno drouk tout, sais-tu. Lara oa kalzik e c'hunan oa ket kemense a dut barz istrolat kemeret gant ar c'hoarial. Sais-tu, bonne, je la con, mais ne ket da bouez tamm ebet evit ar blijoadur da c'hoai, mais sais-tu gwelloc'h oa bedi an tammik muioc'h ar c'hoari kentan evit se. An el moechan yen, nous on ket perag, meus ket kavet ken mod, pa dalvant bezouezet mod, me jons gant ar c'hoari kentan. Ma teze pu gourmand. Ya, egalek. Egalek pourquoi divid an ikentan. Ya. Nor ma teze ie pu gourmand boaziet, sais-tu. Goudeze meus kavet oa lusken mod a kempouez ben a fin ar prantajo zioul klas ken endro hag ar prantajo emgant, pugur an zavran e gwellor di ar prantajo klas ketre oa toutzen e muioc'h vid ar prantajo emgant, so ken fin deus din kavet ne pli just me mestra. Sais-tu, hag beoa n'oc'he an DLC Baba Yaga e ouspen e barz ar c'hoari du stu, hag a zo ben a fin loden a bez eus ar garten ouspen da furchal, sais-tu, meus kavet oa pli just, mais ma teze oa me meustra da ve ket ar bon pe an 10 euro pe 50 euro, nous sommes pe gemen oa.
Mateo ja, Adek. forcément, ur ben DLC hag e goulor gortoz drevraz ur stum Game of the Year, pe zo Ja. pe Gold, petra ba. Jo. Nor e oa 20-year anniversary. 20 mais year, je- setu. sais-tu. Nor ur prendre fin plijus, mais guzul fen ket prenañ DLC d'ar prise leun, quoi. Bezo, yel o denik an ven Manoir des Croft, vid klas gwarler bue famille Lara, noc'hez un ur gelc'hne frustre, mais vet izolo et travi war ben ezut, noc'h meus kovet fentus, hag setu, plijet on bet, gant The Rise of a Tomb Raider. Même eus war den tamm, da Ja. c'hoarimañ, se din reiñ ali. Ja, just. Meus ket chouette, mais kavet meus war an veltre ouzh an Nikenta, estreget an ergel ratout. Ja. Neuze oa plus just savoir, goude oa evel, même eus c'hoarit da reoukoz, pa oan bihan meus c'hoarit kalz a Tomb Raider daou. Oa zo an Tomb Raider gwella, vel just. Hag c'hoarit meus ivet unan eus a reboot Tomb Raider Underworld, neuze zo pa... Neuze bezo oa a regenta, neuze zo Tomb Raider 1, betek Tomb Raider sur les traces de Lara Croft, ez eus galek pen ravelse. Hag a oa var zeban False Pontus, neuze bet pa ozet goudeze. A goude gant Crystal Dynamics neus gret ur reboot, neuze oa Tomb Raider Legend, Tomb Raider Anniversary, Tomb Raider Underworld. Hag a oa un tamm nevesor, a goude zo betout an dra doare prequel gant Tomb Raider hag Rise of Tomb Raider hag Shadow of Tomb Raider. Ja. Neuze e disanvel ben ar fin oa tostor Tomb Raider Underworld eus ar egoz, pe oa muioc'h a lodenou l'ormat a tout hag a lodenou puzzle. A ze eus kalz muioc'h un tamm doare Uncharted pe Ja. travelse l'er mazo un tamm muioc'h vel ur film quoi, ur ben traoù c'har vazout hag ben ar fin ar c'hoste c'hoari ne ket ken braz pe ur peus just da vont varok pa c'har vez traoù ben... Enfin, setu. Ja. Quand même, sans meilleur c'hoari moderne. Neuze me gave plus juste kentor ar puzzle e reoukoz. A var zeblant e Shadow of the Tomb Raider zo meilleur justement an tuze. An tu puzzle, an tu klask traoù hag nebetor em gant hag a traoù ze neuze... Damzonj e rin an tre deini ive. Mais modal e plus juste savoir pe dur se betus e braoken an. Ja. Setu. Matre. Ate. Aia, me c'hoari neuze meus c'hoariet da Tiny and Tall Gleipnir Loden Genta. Meus kezonj ma zo nano. Neuze Tiny and Tall a zo ur c'hoari a zo bet di roet gant un tresour nan edat an vet pe les an vet pins, pe pince, nemzonj an ket pe neus velaat. Den bet na war. Neuze hag neus gret pep trav a c'hoari, neuze... Erog neus gret an bandout reset var internet an vet Tiny and Tall Gleipnir, l'er va konte an istor. Eus Tiny Atoll neuze unan a zo braz, unan a zo bihan, hag a zo govet, quel c'est l'arrête goveler. Ah ja. Enfin, sais-tu, hag a deus gret Mjolnir, da skouer, Morzoltor, hag a zo karget de ber ur chaden evit dechel fenri ar map Loki, hag a zo ur blei. Neuze ret do sevel ur chaden ave fait solud a war evit dechel fenrir. Neuze se ar pal. Hag evit ze ret do kaout ur bern a aouzenou un tamm miskis vel trouz paz c'haz pe baro mechet pe traoù ur ze. Neuze evit ar bandout reset ebe em bandet ver ar web pat pel neus on ket me echu, damzon j'ai echu. Neuze pins pe pince neus bet ar menos ober ur c'hoar video pe ur neus sonjet per rak pas. Neuze neus implijet Visionnaire Studio a zo ur meziant evit ober c'hoarioù video aventure hag a zo implijet gant studio du braz neus implijet ebet da skouer vid Deponia, vid ober c'hoari Deponia a zo begret gant ar studio penaos an vet, an ar studio alamand. Daedalic Entertainment. Neuze a zo ben ar fin a reo deus kendalc'het d'ober c'hoarioù aventure goudem eve fe marv. Setu. Point and click Goude zoken. Grim Fandango. Ya, setu Ja. point and click. Resol point and click, ya.
Pur da square Lara Croft a Ya zo, Tomb Raider ya setu, c'haller ya se zo Ja. ar vez penaos la... Ja, n'oc'h la ret. e Et Street ya point and click a dour e mod koz de pognaz o traoù super débile, enfin... Pez an vet mod koz dreistol e genre traoù vel Monkey Island, Ja, l'er ma setu. redit lakaat ur sandwich gant un tamm fourmach hag e ra un doare da zig Rianour, enfin traoù... No, Droch de spontus ster hag ebet, ja. red klas pepra gant peptra e vid mont varok. Neus eze neus kere barstani an tol c'hoaz, polege hag ba komz a rin deus e goude, mais... Neus e pins, neus gret e c'hoari e unan pen da ben, neus e gant a Visionnaire Studio. Neus gret a entresadennoù pe ur etreser, me mestra. Gret neus tout ar pez oa programi, me a ze oa chikouret gant ar meziant, a gret neus ar zon RSIV pe ur ra son RS ar podman. Neus e bet ir d'ober, gret noa Kickstarter, neus e neus on ket peus ur lerc'hen Ulule pe un ravelse. C'huten neus ket tapet c'hementa da c'han oa red dian kaout. Daouz dim bezañ Ya, jikouret an daou. Mais neus oen lakaet un demo gant ar c'hoari e galek, soznek a brezonek. Pegur e mignon gant un den a zo ur yevredik e snidiat, hag a ra ur gelaouen an vet nidiat. Neus e oa chikourennian an oa troet an demo e brezonek. Neus e ar c'hoari a zo demez memestra, tapen neus un emglev gant plus, da zonj. Fin gant ur studio produit gal, plugin digital da zonj an anno. Neus e begouest da ober ar c'hoari, neus e kemer neus amzer, pegur e unan hag e red dian tresa hag programi hag ober a zon RS a tout. Neus e demez ar c'hoari neus a loden genta, damzonj e daou petrich a bistr vid ar bannoù treset, neus e oliara ar bannoù treset en ur ouzpenna traoui gouzo vid m'ave fait un tamm puzzle dedenus pe ur ma e just an istor ne ket gwall zedenus. Setu hag ar c'hoari zo ken e c'haller lenn ar bannoù treset, pa zez pel a war ben ar fin e ve dibloket ar bannoù treset a glot gant ar pez peus gret. Neus e fentus qu'un veria ben ar fin ar pez peus c'hoariet hag ar pez oa en ar bannoù treset orin. Neus e ne ket fall. Neus e ur point and click ordinal a war, doare LucasArts koz, setu, me ep re a draoù tort. Gant traoù a fentus tre, setu, neus e miret e bet fent a c'hoarioù point and click koz. Gant dra ne ket fall e c'halez bez a chikouret pa peus ran, fin pur via e c'halez neus e fivez tiny hag e c'halez goulenn chikour gant tol hag a la rodit ben ar fin petra e red ober un doare fentus c'hoaz Robert Goapouzit pe yon deus ket da ben un traoù seurze neus e dispar pe yon fin me neus on ket peus war yeste me par an point and click eliez e zeant da velet fin peus war da zeponia on bet da velet ver internet a vechou pe yon tanket pe yon traoù un tamm dister a red d'ober hag oant tanket vid traoù genre me oa ket kliket l'er mad pe un ravelse. Neus e aze evit manafeket an dut var internet neus laket an dra bennak er c'hoari. Neus e ben ar fin e chanj ket kalstra pe an dut a zeo da velet an diskoulm mod pevod, me aze er c'hoari neus e megave gwelloc'h. Hag ouzpen ez an dra pa vez poezet var ar var NSAoui e la goulou var tout ar pez ar c'haller klika. Neus e peus ket da zelet pepler ar skram ma chanj al logoden ligolet ma c'haller klika an man pe an man se zo un tamm torpen ar c'hoarioù koz. Neus e setu ze ne ket fall. Setu, neus e fentus e plijus an istor, ar zon erez zo dispar, un tamm e a oan bena vid ar zon erez a zo son erez Little Big Adventure, me blij din kalz ar zon erez ze, neus e plijus. Antreset nous zo brav, neus e mega mod kenan ar c'hoari, neus e ket dir tamm ebet, pa dra meus laket terreur pen ar velse, vid e chui. Mertezen tan ebetor. Goude er vez c'hoant da zelet an diskoulm pe klasoc'h unan, tout ze. Me neus e damzonj e pemze keuro pen tan ebetor. Neus e dor da velet ma peus ran lakat ze, ou meus o tud ne fel kedo lakad re ar mat bat kepel, me megav vid da labour zo begret e dered a war ar priz, da e sol neus gret pep tra unan a tout. Plijus, c'hoari plijus. A neus e ne ket e brezonek c'hoaz, met
Nous on ket marteze vo vidarpoan eus kalzdra d'ober. Vidarpoan e galek soznek a galamandek. Puis a marchad alamand a zo pozustre vidar hori aventure. Sais-tu vidarpoan e klask lakat dija laken eus ur Mac neus kepel zo, marteze klasko lakat ver Linux. Ze kalaout aver hori gant Proton ver Linux. Velse meus c'houriet mon ramat rendro. Marteze e klasko lakat ver Switch, pe me war me... Iskiz vefe pe ur poan an klik neus degolor par iver ziater, mestra. Vefe luziet azasi an etrefas var letrin. Matze war 3DS. Var 3DS, ya gure va bet Runaway DAO, morc'het a Runaway DAO var Nintendo DS, neuze zo tu. Me mestra roulen, enfin de ober DAO Scrum et tout. Marteze vefe simplor lakat var Switch. Mais c'est une fait une azé neus traoù d'ober, quoi. Mais Marteze ferait de goulen gantan, peu revo et boisonek. Ya. Ba me vo laouen o c'hoari pe gore an doare c'hoari a bliznikal, ar point and click. Sais-tu, me vo laouen kenan o c'hoari pa vo, me gortoz ari viche brezonek pe gant kezur e rat c'hoari, ma c'hoari en bremañ, donc kezur e a c'hoari fen e brezonek. Ne ket a c'hoari Telltale, ne chanj ket an istor. Sais-tu, keit a gober viche gwellorni c'hoari war an e brezonek, pa vo possu. C'est viche, c'est vo dispar. La bourbras pe ur vidant demo a simple, mais azé zo skaz a draudadrai neuze marteze, zo ze a de fe goulen, gante pe gant nidiad. Mais au prez a c'hortos. Ya, ba... Adar marese vin prez da bean, de benak. Ya. Sais-tu. Déjà, dive marteze o Robert en Eilrand. Ya. A marteze ket meur nemet ur ramzer, pe ur aze e war mestromia ar meziant a tout traoù serze. Aze sais-tu, pi meus e ken dalro. Ya. Hag e vo an istor a bez, pe ur e fentus. Ben ar fin an daou duden a zo c'henem uchal varne aed ar c'hoari hag e fentus, quoi. Ya. Mioc'h ket ar bontreset, ben ar fin vek an varet ar bontreset, din kentor gentil, kan etrezo hag ar c'hoari Ah ya, c'est zo fentus. Ya, inter disinvel. Fin traoù egou a zo disinvel hag a zo dezenus nevelet. Pe ur e koz a war ar bontreset. Sais-tu. Matre. N'aurait vid a chui et vo pepini a guzulio n'aura benag an kedre reliamet gant c'hoario vidéo. Sais-tu, ar pezrion pa ni c'hoarion ket. Ya. N'aurait aimé zo vont e gwerionech an da guzulio n'aura benag liamet gant ar c'hoario vidéo me mostra. Et non doare al, fin sais-tu. Mais zo vont da guzulio lef an vet les mondes de Sam. Meus kejon seus an anno orin pugur meus ket skrivet. A boy made of blocks, pen ramenek vese, fin bon.
klaskarien roman skrivet gant Keith Stewart a zo kelaouenner evit The Guardian e rantelez unanet. E ran c'hoario video teknologiezio newe a gal, setu, evit ar skrivanier, hag ben a fin e neus avet ur roman diwar ben un tad, a diegez a zo kollet pen da ben, pugur ben a fin e war ket o penaos ober war dro e vab a zo o-tech. Kentor skan ouz pen. N'oc'h ar mab a zo an let sam. C'hirawar a roman pugur e krog gant groek an aros o larat dean mont da lechal pugur de ket da fin ne jikor kenei d'an mebet ober war dro o vab a tout. O mab. Setu, dezrebeledeg an un tont fentus pugur an aros un tamm droch fin ne war ket kalstra diwar ben e vab quoi, pez un tamm iliskiz pur a i braz ma meustra ar bugel fin eiz la benak hag an aros a ben a fin a gavo un doare da gompren gwelloc'h e vab a da gad un darempret kring an tan en ur c'hoari assemblez da Minecraft setu. N'oc'h de denuze pugur e vese tiskouez un tamm un tu ma deus ar c'hoario video vid keren da c'halfe bezañ spontet gant-se. Un tu sokial, krouin, ijin, gal a gal, evit ar vugale. Damjonj e gwir ez e bet Minecraft a bouestre evit bugale gant klemvejo o tegez a bep seurt. Setu, un mateze e un tamm re penaos skan fin a chuir a mat pep tra un doare fin blezo ur genstrivadek fin na la rinket petra c'hoarve me setu ne ze blant ket gwir envel pep tra roman me from muze hag setu kovet meus oa dedenus gwelet a c'hoario video gant ar zelse damjonj e c'hall jikour tut hag a zo a enep e o deus rak varnioù fall da welet ie c'hall bezañ un dravad a c'hoario video evit ur familh, evit an darem prejo etre bugale hag o c'heren a tout. Setu. Meus zelet ouz bloavezh pem BoJack Horseman. Ze BoJack Horseman a zo ur stirat krouet gant Netflix zo bekrouet kalzik gant zo. Diver ben ur mar hag a zo aktour. Ar stirat a zo gant lonet penaos velaret. Den Havel, ya, setu. Hag tut, bezo ivez lonet da tut. Hag a zo beva un ur bet ben ar fin m'ave fait laket tut e plas a lonet ve fait rikinvel. Nemet evit ober farz adennoù a vechou damzonj zo lonet. Neuze etremen e Hollywood e Los Angeles. Hag e istor ur mar a oa brudet er bloavechou pevar ugen hag bremañ e klask mera e kudennoù gant alcool hag klask beza aktour setu. Neuze ar bloavezh pem, neuze klaskarin pas spoilare, pe red zelet an ol bloavechou a-raok, me kavet neus plijustre ar bloavezh pem. Adresol ar pez neus kavet plijus hag e oa un doare pe alies, pe ar tuden BoJack Horseman, ne ket un duden plijus, un duden un tamm vel Rick bar Rick and Morty hag un duden fall hag a zo Robert Diwaskadennoù hag a zo drouk gant an dut hag alies eve un tamm an dut o c'henem penaos velaret o zonjal e zeont vel BoJack Horseman zo lavar aya me zo vel BoJack Horseman me re ur vue re dark a tout hag eve fait un diare vit bezaz pontus ben ar fin hag a ze ur bloavezmañ e komzont diver benze a meus gavet oa fin tre peogwir e dre un dra bennak ar c'hoarvouez er stirat e la kont e dispe gant bad e tuden BoJack Horseman ne ket ur square hag e spontus hag ma a zeur valton e red la bourrat war noc'h oc'h unan vit bezad pas setu klas chikour hag pas
Golad. setu Golad neket an doare, setu neket ur square nag Ja. an arroz nan etra. Er control kentor. Ah, ja. Zet meus gavet den mustre. Setu. Après. Bon, bah, HUA. Ya, Ah, ran non. kentar. Spimeus oa kerefal. Ya, meus o peus plijet d'or, nous e ma fel d'or ruido zonj. Ja, mar plij, puisque on fin preston da gilet ou force spessor da li. Zoken ma just cool kanalrit pe naz poezit. Ja. Kentor cool kendalc'hit mar plij. Ma fel da dutso don gannim evit... Evit kont eus ur c'hoari, Ya. setu da square. Ma E teze- c'halit, ya. Ja, don eder empret gannim. Mo peus ur micromad. Ja. Pe ur imzred ar internet. Ja, après, on de da ben da enrolant assemblès, mais ma teze vo klasket ober dre ar wedad ar vechou o tont, setu c'haler ober gant unan benagal, diguden. Petra vicher c'hoaz da la rat. Trugare. Ya, c'hoarit, mad. Ja, a ken ar c'hentan. Ken a vo.